Һаумыһығыҙ телестудия хеҙмәткәрҙәре тип башлана ҡотлау сәләме. Дөнгәүер ауылында тыуып үҫеп, хәҙерге ваҡытта Мораҡ ауылында йәшәүсе беҙҙең ҡәҙерле киленебеҙ Венера Ишбулды ҡыҙы Ярмөхәметованы күркәм юбилей менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Беҙҙең киленебеҙ 30 йылдан ашыу дауаханала шәфҡәт туташы булып эшләй. Уны барыһы ла хөрмәт итә. Ул игелекле, иғтибарлы, көләс йөҙлө һәм һөйкөмлө кеше. Беҙ уны бик яратабыҙ. Киленебеҙгә ныҡлы һаулыҡ, аҡ бәхеттәр, улыбыҙ менән оҙон-оҙаҡ бәхетле тигеҙ ғүмер итеүегеҙҙе теләйбеҙ. Аҡ бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек үҙе бәхет бит ул, Хоҙай шунан мәхрүм итмәһен. Иң изге теләктәр менән әтейең, әнейең, тормош иптәшең Ғәфүр һәм барлыҡ туғандарың. Ҡыуа, искән жилдәй ғөмөр үтә көйәбез шуңа. Ваҡытынан иртә йөрәк сер биреп ҡуйма, йәшибез әле тынмағына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә, йәшидек кишә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк йәш дип йәшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк йәш дип йәшәргә кирәк. Исә җилләр, исә дә исә, җил искән яҡҡа исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә йәшибез әле, ғүмернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә, йәшидек кишә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк йәш дип йәшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң ҡалдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең, ҡалсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә, йәшидек кишә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк йәш дип йәшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк йәш дип йәшәргә кирәк. Килә дә китә, йәшидек кишә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк йәш дип йәшәргә кирәк. Китә көннәр, килә дә китә, йәшидек кишә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк йәш дип йәшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк, йөрәк йәш дип йәшәргә кирәк.